Iso da nga dowa, ken datayo nga mangsaksi kadakwada. Ket iti covenant, Jesmark and Irene, adda ti tallo nga paset ti covenant. Umuna, jay kariyo, jay sapatayo, iti imatang ti Dios. Sumaruno, jay obligasyon nyo iti tunggal maysa. Ta ti sapata, wenno promise, adda ti ibagam nga obligasyon mo. Ya? Ken maikatlo, kakuykuyog na dayta ti bendisyon. Intono aramiden yo dayta karin kariyo, babaen ti tulong ti Apo, mabendisyonan dayta nga covenant yo. Denggan tayo ngarud iti karin karida iti tunggal maysa ket akas iyugkas yo dayta nga karin kari. Kayat ko nga sagpaminsan kumita kayo iti mata iti maysa ken maysa. Ya? Sinading kananda tinut-uaan gamin na. So nga masapul na kumita ka sagpaminsan ijay mata ni darling mo, ni sweetheart mo nga ibagam nga agpayso, paypayso dayta ibagbagam kanya na. Umuna ni Jesmar. Irene ko yaman kumahin kan siya di gustoy nagan mo. Kaya magamot dito, sakbay ng amunikal. Inimbestigak ko lang no, gusto din nagan mo mutlaan mo siya. Love di awagan ta siya di first ay awagan ta yung ganaduan ni adi ng balbaliw. Singay first ay nan abatan ta, kailangan ka din karing-karing pakatinggan luwan at adi ngay na brave break. Dinay imbagak mo't lang insikasin nan ilan tanga it katedral it Bagyo. Kan siya mo't di first ay nanmitan ta si personal sinsangwanan pa din simbahan ay di. But din bagak insik ah, ay siksik alang di kaskasay babae sinbiyag ko. Manbalin ay asawak ay kapkap na kak. Hanggang na tong palbiyag ko ay magadi udom ay anapok. Ay amag abo di kabaulak ay manbalin ay asawa may aywanak sika, protektarak sika. Laydok sika sing inggana ingganay mauday angos ko, edi manbalin ay anak ta at aywanak na kayo. Sing ingganay mauday angos ko, din karik sika, adi mawaswas. Panyamyamanak abo, dinay napasamak insan manipud sin panakadisgrasya, uray kanantay na deform din ano may parts di awak ko. Hindi anak makatawlis ni ublak. Adinan baliw di laid mun sanay adi kanan di wag nan di wag. Tinakdaram di laid mun san ingana duan. Sa di panyamyamanak in Apo Diyos ay insabat na kasing biyag ko. Babanin Apo Diyos manyayaman nakabuta. Wada ka. Ay dawat na insakan ay nasay teacher ko. Manbalin na isawak. Katulungak si ingganay asawak ay mantuloy si panagserbin si siya niya kakadwak ay manbalin ay sintin manbalin anak tamutlaang. Ang sisikalang di manbalin ay asawak ay sasay babae, kapkap nakak ay layadok ay magadi udong at agadi panbaliwan na di. Si Apo Diyos di mangibanag sa ay kari. Kaya't palakpakan tayo kakabsat. Bigyan tayo mat ti kari ni Irene. My love, Jesmar, manyamanak sig ay kari. Manyamanak abon apo, Sin layad na ansaken kan inpaay na sik-a ay manbalin ay kadwak ya katulungak sin inggana. Uray ad adu nanankurangan ng Apo ng iyaman si peteg ay layad na anda ita at natungpal ng karkaradag ta nadanon ng tiyempo ay intugid na ay panagsimpata. Manyamanak, tadi ka abon ng sanod, nga simpasamok ang daitay dwa. Adi ka nang give up, sin rinugyanta ay karin kari si Isaya isa. At laton ay naita ay palagdaan din karin karita sin sangwana na. Linayad ni ka, nag-idi, ang gani adwani, at adi man baludi. Ikarik ay layaden, ay wanan ya suportaran sika, sin anyaman ay banag ay pansayaatan ta ya din pamilyata. Ipapatik aboy amagan din panrubunga kas asawam ya sin buklon ta ay pamilya ya din na anak ko ay ipaay di apon da ita. Manbalinak ay napunoon sika at sika pay didan inggana ay taulion di apo inbiyag ay pabulot na. Wadak ay kanayon sinsibay mo, sindigat ni sinamay. Dana ay di maibkas ko, karing-karian sika at mamatiak ay maamagak dana babaan sin panagkidanggay mo ansaken kang runaan na din badang ya panarabay Diyos apo ang daita. Amen. Si Apo Diyos. Nagyan na, palakpakan tayo.